kita pilih zibet gitu ya, kita pilih yang ini. Ada yang bagus tidak, bismillah. Oh, warna hitam ya. Bismillahirrahmanirrahim. Dapat yang ini guys, gue belum dapat guys. Ini kontennya dulu guys, tahu kayak hitam dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Dapat ini paling sedikit guys, kaki tanya ini. 1, 2, 3, 4 doang. Sampai yang ini. Bismillah, dapat spesial. Bismillahirrahmanirrahim. Dapat Louis Bukit namanya. Nggak tahu lah namanya ini guys. Kylian Mbappe. Ini yang terakhir guys. Bismillahirrahmanirrahim, dapat spesial. Kylian Mbappe. Bismillahirrahmanirrahim, dapat spesial. Apa ini guys? Dapat ini guys ya. Ya guys, kita kasih dulu yang pertama. Kita yang ini guys. Kalian guys. Subscribe. Warna hitam guys belakangnya guys. Ini warna putih guys. Agak bagus guys. Sini bersih. Hanya yang besar katanya yang di sini. Di sana itu kan katanya enak kan dalam gak cepat kalian mau temen keliling-liling kelima kita cabut salahnya. Tuh udah jadi guys ini. Dari kenyang. Ya ini palingan cuman berapa kaki kan? Cuman 4 biji lah. Tapi di dalam 2 bisa ya. Balik begini. Orang besar. Oh ini satu lagi guys, kurang guys. Satu lagi ketinggalan guys. Semuanya di
ada yang punten. Hey guys, udah jadi. Udah jadi guys. Apa sih, ada semut mau main kali. Si Luigi. Tapi yang di komen kita aku belum punya si Luigi. Aduh, kamu banget guys. Ini hari Minggu. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu. Sampai hari apa guys? Ya jelas ini hari Minggu. Aduh, capek. Kalian tembak deh. Sudah jadi guys, Mario Bros. Kapitan namanya siapa? Sabar guys. Rider guys. Oke, dah. Nyapanya guys. Sebentar. Ini ngebung dua. Jadi jangan lupa like dan subscribe dan share ke teman-teman kalian. Sampai jumpa ke video berikutnya. Dadah.